ꯁꯍꯔꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯤꯡꯉꯥꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯧꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯤꯛꯄ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯄꯠꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯤ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯌꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯔꯨꯔꯕ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯣꯛꯂꯒꯅꯤ. ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯇꯥꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ. ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯁꯨꯝꯂꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯡꯗꯕ? ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯂꯝꯗꯥꯏ ꯇꯝꯌꯥ ꯒꯣꯔꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ. ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯤꯗꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯏꯆꯟ ꯆꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯩꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯐꯝꯃꯦꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯨ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯉꯛꯏ. ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯨꯞꯊꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯠ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯨ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯖꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯅꯦ ꯏꯆꯥꯕꯣ? ꯁꯦ ꯏꯄꯥꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯃꯨ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯨꯛꯊꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ. ꯕꯥꯕꯥ, ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯟꯗꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒꯦ. ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯃꯁꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯟꯅ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ. ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ. ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯄꯥꯅ ꯌꯥꯏ. ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯅꯪ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯊꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯈꯪꯌꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯡ. ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯉꯥꯟ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯧ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯐꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯔꯝꯃꯨ.
ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯁꯤꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯐꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯅꯥꯎ ꯐꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯂꯞ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯉꯝꯂꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯣ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯈꯣ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯂꯩ ꯄꯥꯂꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯅꯥꯎꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯏꯪꯉꯪ ꯉꯪꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯍꯤ 2ꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯔꯣꯜ ꯁꯨꯔꯣꯟꯗꯁꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯨ ꯊꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯍꯧꯕꯅ ꯆꯨꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯧꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯤꯈꯝꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯣꯏ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯍꯜꯍꯧꯕꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯝꯂꯨꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯈꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯁꯦꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯤꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯗ ꯊꯤꯡꯂꯨꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯧꯗ ꯁꯤꯡꯗ ꯃꯔꯜꯗ ꯃꯊꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯄꯈ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯈꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ 2ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯗꯦ
ꯐꯪꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯛꯄꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯤꯔꯣꯟꯕ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯣꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡꯗ ꯐꯨꯗꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯉꯥꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯎꯕꯤꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕꯁꯨ ꯐꯪꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯪꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤ. ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ." "ꯏꯁ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯣ. ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯦꯠꯄꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯅ ꯂꯧꯕꯤ, ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯁꯤꯠꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯃꯛ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯡꯉꯤꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯄꯥ, ꯅꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯁꯤꯗꯅꯦ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯡꯉꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ." "ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯂꯦꯡꯉꯤꯅꯦ. ꯁꯤ, ꯅꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯣ. ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦꯁꯦ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯇꯞ-ꯅꯞꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨꯗ ꯊꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏ, "ꯁꯎꯗꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥꯔꯣ? ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ. ꯁꯠ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣꯀꯣ." ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯂꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯔꯣꯟ ꯏꯐꯥꯏ ꯐꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯄꯗꯨꯗ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ. ꯑꯩ ꯁꯥꯌꯣꯜꯂꯅꯤ. ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯤꯄꯥ? ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ?" ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯅ ꯁꯦꯝꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯛꯏ, "ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕꯁꯤꯗ. ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯀꯣ. ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕꯁꯤꯕꯣ." "ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯍꯥꯝꯂꯒ ꯄꯤꯖꯒꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ." ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ꯫
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯊꯥꯕꯨꯝ 3-4 ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤ, ꯃꯧꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯝꯂꯤꯕ, ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯝꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯖꯥꯝꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯇꯞꯍꯤꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨ ꯐꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯈꯨꯖꯥꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯈꯨꯖꯥꯝ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯂꯪꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯤꯔꯤ ꯏꯪꯅ ꯍꯨꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ, ꯏꯁ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯪꯅꯁꯨ ꯁꯤꯠꯂꯤ, ꯏꯁꯥꯒꯁꯦ ꯈꯪꯇꯦ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯤꯗ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯏꯄꯣꯝ ꯅꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯧꯝ ꯑꯃ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯁꯝꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯣꯞ ꯀꯥꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯐꯥꯠꯇꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯦꯡꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯀꯨꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯨꯖꯥꯝ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯩ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯊꯦꯡꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯦ ꯇꯥꯅ ꯏꯪꯊꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯂꯛꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯃꯅ ꯅꯍꯦꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯉꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ, ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯏꯪ ꯑꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯗꯤ ꯃꯀꯨ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ, ꯑꯩ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ, ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯗꯨ ꯆꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯏꯪꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯏꯄꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯅꯗꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ? ꯕꯥꯕꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯍꯤ 1 ꯇꯪꯈꯥꯏꯁꯤꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ
Tom Sausu halaktuna imong da sakli. Masani pa na nungsok nungsana to na laiba mataw to da ngak na hangai. Ibunga, kari dore, imabu sakra bro. Ningtiem thawai wana kumai. Sakiri baba, tumningi haidana sak sadana tum thakri. Aishu kaya saningwa paudri. Sararoi, babugi saru khara thiraga adum sabiro. Nasa ngasidi wakal yamna wari. Tom Sau, masani pagi mo ngadu khangladuna tapna hairi. Aina hana dagi hauna nangonda wafam masi ayarak hannasu haikrabaduni. Haugjikti madugi kanaba karisu laydaru. Aisu saksararoi tumlagi. Nangsu ningthina imaubu mikuk kuding seno. Aina hayamduna mahagi tumpam layriba domda tuminna sankri. Ahing nongyai matamni. Ningthem magi nupi laisnabu asum sangduna layamani. Adu mahaksu ngihak tumninglakpa tanja thokduna laisnagi nakalda tumkri. Somduna laisna akiba fanglaba mangla namadani. Amamba marak amada masadu humang pungluk-lukpa makai akiba konjel singi marakta wana kihina tasinduna layri. Laisna makutna mana anido kanna minchili. Aduga mamid ani adusu kanna sena uishanduna konjel nekna laurei. Kanano nakoy kanano. Aigi thawai sibu lawgi honariba nakoybu kanano. Aina nakoygi nafamda kari aranba thabak tawkrabage. Amamba marak adudagi mayek seng phataba akibagi masak panglaba nipigi saban oiba thawai ahumkak sungthoraktuna laisnagi mamangda leglai. Aduga thawai ahumdugi maraktagi amana hairi. Nangi naral haibabu nangna ningthemgi sagaida tilakpasini. Sahi ani supna aikhoina nangi thawaibu ngaiduna lairakpani. Thawai amana mu hairi. Nupi sigi thawai LOUBA yaroi. Magi puknungda nauhuriba thawai sida aigi thawai si sangduna amuk hanna taibang mi oina aina langon gadoribani. Lemauba thawai aduna mu hairi. Nate madu yaroi. Nupi amadi mahaki puknungda yauriba nauhuriba thawai animaksini aina laugadabadi ngaiduna lairibasi. Haidana makoy hongi thawai du pulakna punsinduna akibagi masak phangna laisnagi puknung tamna songsilaklang. Laisna taibang pauna kanna lauraga mikap khangthok thogai. Nakanda tumtharamba mapuroibadusu hawgatuna pakhatna hairi. Kaidore nupiya si mitupangusi. Mamaw nupina laurakpadu taraduna makugok oiriba Tom Sausu taha hawgalaktuna masani pagi kagi thongsilduda leplaga hangsarai. Haining thayang kaidawa yaurea imaubu kaidawragi nibungo. Ningthem pakhatna thong hangbu kumthaba sungamda kumai. Baba laisna si kainum tawri mami si sinu sanduna laikri. Makut asisu kanna tasinduna laikri. Haidana muktuna lairiba laisnagi makutto kanna thaduknaba haidana pairaga lairi. Somnana laisnadi makutna mabukto kanna paisinduna leng otpa yada mabukta fauriba akanba sainado wana khangli. Matawduda ningthemdi thawai wabana loiri. Tawfam khangdana laisnagi lawaiduda sor kambiduna laisnabu wakal taraknaba tawrami. May haki matungda sen oi salamba laisnagi mamit anido kangpang pangtorai. Laisna sor asang mo hondok laga makutna mabukta sina paisilamba dasu kangtha thadorai. May haki mamangda masada phaukiba senga singdo karisu tawkiri. Laisna tapna mapuroiba da yenglaga hairi. Ay amukta hawatki. Ay bo amukta hawat piyo. Ay sasi hamna suktari. Ising khajikta thaki. Ningthem magi nupi laisnabu tapna hawat piduna monduda nga thanduna ningthina hana phamalli. Aduga thuna yangna phamungdagi kumthaduna makhoigi kada lairiba pundudagi isingdo kanduna yaum ani pithak pirami. Hausikti laisna su wakal tarakduna karisu tawkidri. Mamau nupi karisu tawdri haibaduda Tom Sau sor saning tan hondoi.
ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯏꯅꯝ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅ, ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯃꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯑꯩ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯊꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯧꯔꯨꯗꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯜꯂꯝꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯖꯔꯁꯅꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯪꯒꯣꯟꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯕ, ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯕꯤꯔꯨꯆꯣ꯫ ꯊꯦꯡꯊꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨ ꯎꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯊꯥꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯕ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯒꯦ? ꯅꯆꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯕꯤꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯂꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯏꯄꯥ ꯆꯠꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ꯫ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯆꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯆꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯍꯧ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯥ ꯃꯌꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯕ ꯏꯔꯨ ꯃꯩꯊꯥꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯃꯆꯤन ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯔꯞ ꯐꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯗ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒꯠꯄ ꯀꯣꯟꯅꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯈꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ꯫
ai sing khara khairaga poraklaki haidana makhoi faklamna nga duna leiriba singjang do paiduna thokri laisna shu adumak sak to thongduna leiri sak adudi loiraduna saphu do thang thaduna nakal yaiduna thamli laisna machinda tapna su swarai ihe ai sak ti loisilakli thonggadaba ensang di amatta su siendrina haidana phamlambado tapna haugalai aduga nakandagi samu mathakta leiriba polangdu ta paidana makhada thami aduga polangdu da kari kari thongba yaba ensang yauribagi haidani yini polangdu da mairen sara tambi pungkak saurabi amakhak yauduna leiramle madu ubada laisnadu tapna masilda solai oh mairel amadi yauramedana masi hekta thongsilagi haidana maireldubu puthoraklaga laibaktuda thami aduga sakhumgi sisinariba haisrangdo ta pairaga maireldo masung mari thokna khaidokri inkol matonduda ningthemsu singkhairi imungda laisnadi mairendo makak kakna soiba haukri mahakini pina mairel torbot kongdrum khaiba hana yanba yadi haibasi khangdribra wakhal mamlibra haibadudi khangdri miku kharagi matung ningthemsu singdo khaiba loiraduna imungda mahakna khairakpa sing adu puduna changai aduga hairi singse numidangi su yauna aina loina makhaidoraklabani ase masida thamlagi ningthemsu kari suba oisandi singdo thamlaga magi nupi laisnadi yangakpani magi nupina tauramliba mataudu ubada ningthemdi lawai loton satkaido prap thuna yamna sangsilaktuna laisnagi haisrang pairiba khudangdu ta phadana pakatna hairi kari mataudu laisna nakosi ihi ingakta ngairi karino nangna mairel sibu khairiba haisrangsi amukta thadusi haidana magi nupigi makuttagi namdana haisrangdo munduna lawi setna paisinuna thamlamba haisrangdo laisna khangtha thadorai aduga mapuroiba ningthemda munne yenglamlaga khudakta wan thakre ningthem thuna yangna magi nupi laisnabu famung mathak aduda pukhatpiduna hipal aduga pundagi ising aingba khara lauduna lawai lempududa thaduna ising saiduna laknarami somdana amaibi laihaunugi yumdan tomsau amaibi laihaunugi mafamda makut ani lonaduna kanna haisai makoi mateng amukta pangbiu haidana hanjin kanna hairaklabada maibi laihaunu su nungaidaba khajik phaurakle maibi laihaunu laitingi maramda thoidok hendokna khanglabi mabuk mapau fabi migi mateng yamna taubi asumagi siba kidaba yamna puksel singna thabak tausabi amaibi amakab khosigi mioi khodimakna khwaidigi luwana nungsina longnabi amaibi amakaksuni mahak tomsauda munna yenglaga wakhal munna khali adubu mahaksu tomsaugi mataududa makhoigi mateng panglagi haidana khalakli amaibi laihaunu tomsauda tapna hairi thari ibungo nahaki wafamdo ai yari thoknanaba taurasi ai imungdagi isada loinagadaba polam khara lauthoklukhige ngihakta phamlamo hairamlaga imungda sankre amaibi laihaunugi wafamdo tabada mathwai waramba tomsaugi maithongdo kharam makalam jai asumna amaibi laihaunuga loinaduna tomsaugi mayum maikai panglakling satna hiram masigi matangda haukraba wari singdo amaibidugi mafamda tomsauna liram somdana kamdauri ningthem thawai wana laisnabu wakhal lakpa ngaiduna manakta famduna lairi masilda su tapna solai kaino ngasi tawriba matawsibo bawasu onthokna kuina satkreda amaibiduna yarakraba sala khara thuna halaklabadi onthokna nungaikradida Elaining thauri paibungo nasana mausingu aswai ngamtadi thokan bigunuko haidana mapukninda setna ningjarami asumna tanik thawai wana lairingai laisnado mamit irang langba makhai pangduna lairami madu ubada ningthem khangpre khang
ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯤ, ꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯁꯤ, ꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯣ. ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. 이캉 캉하우드나 레시나기 옹컷들 레이라마 마밋 아니도 마포로이바 닝티엄다 팟예나이 레시나기 마다우드다 닝티엄도 하이펫 카우닥디사이 흉나 레이링의 세력시다 마파 돔샤오마디 아마이비 레하우무 마코야니수 마윰 역실락두나 건통득이 쌍락리 슈망 역실락부두다 마이비 레하우누기 마사다 가리고마 이훌라마 파우부금나 미호기 공시야도 깐니양 칼라이 당감바 콩탕두수 가식 답타두나 동담항다 똥싸우고 쌀람바도 만능다 레이타두나 레하우리 아마이비 레하우누 마타모이 마능다 아쉬움나 칼라이 이스 마팜시다 가리고마 뽀싹 아마디 레이레다나 아마이비두나 만능다 레이타두나 레하우바두다 똥싸우는 망고 야우라두나 마마이두 레이토르라가 해리 이마마이비야 아쉬움나 락비로 헥다 랭센비로 Kari tawbirabagi amok leptuna laybiribadubo. Himungdagi mapagi konjel tabada ningtiamdo mabukning karas saukhoksari. Pamungda higliba laysnadi mamit tamak bangli. Wari amatangangdi. Magi matawduda wakal tarabra tadribra haibado men manamay tatadri. Maboroiba ningtiamdudi. Asyum na imungduda siyekmok lauduna layrambaduda 톰쇼쇼 싱나라두나 아마이비 레하우누고 이몽도 오이는 가우션두나 비다 타두나 파말람 아마이비 레하우누나 팜리바도 레시나니 힙리바 파몽마두기 파망다니 레시나기 마이통도 예모 마tamda 마하기 마사다기 가리구마 망알 나이바마 랑측랑능 안부금나 마하기 마미타우라미 아쉬움나 문니 예응라바 마tumda 닝티엄나 와하나 한가이 이마마이비야 아이 로이나비시 와칼 따리브라 아목대 앵비오 하이드나 마기 마망다 토기바 톡톡 싱나두기 와리 뽐바 담두나 아마이비 레하우누다 강알람 아마이비 레하우누 마틴 콧 요타두나 코마니 이봉아 가리슈 따오로이 아이 누피야 시기미 훌라시 아목다 하니 옌키기 나코잉이 학도 민넬라유 하이나 하이라두나 Layhaunudu pamlambadagi hawgalaknaga laisnagi manakta kara nakna sangsile aduga laisnagi yethangba khudangdo paiduna miholdo yengba hori madudagi khangkhangudana layhaunu mamit mana sien uishankri masadusu thak thak nikpa horakli ningang pamlambadusu khongrai sanduna phamthakri aduga makoktusu nak yeta phat phat onduna Maybe lai tongogumna masado asum tapna nomba horakli matawdo tomsaw madi ningthem akiba magaloyna tuminna ta sinduna yengnaragalagi miko kharagi matung amaybi lai haunudo lai phau oina phauba horakli hai hayum sidaba hai taibang oiriba thawayo ngasi koraw nongzada pantoybi nama ayhakna yawa ama paudamlamge ko mongba yumlen sida imom oiribi oigi lamdang oirakpi awaw huijam langgadawriye imong ngasida turay iray selu mikap miraw ko nangu haydana piriye imom nanggi yaybi thaway kannaba pantoybi nama ayhakna neko nanggi pibuk nungda mitam liba thaway dubu usin sindunan laurageco hayum imom nanggi pibok nungda mitam libat hawai sida amang bafattabat hawai karana neko yetuna shumlaire hayeng thawai sina taibang paurak labasu umanggongi masak oina uraga niko imomo makhoigi fatrabat hawai singsina taibang paudriba nawa sida sangdana taibang mi oina sayona bagidamak ngaidana laireko imom nanggi samu haksangda pantoybi nama ayhakna sadongduna lairi haiba karigi nangna khangdabano laibak thibiyo nangbu kallo hairabadi thuna yangna sayo lama thabiramgeko nama ayhakna
ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯈꯟꯇꯥꯕꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯅꯤꯖꯋꯣ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯣꯃꯣ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯔꯣꯝꯗ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯅꯥ ꯍꯦꯛꯂꯨꯈꯤ ꯄꯨꯡꯐꯥꯏꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯁꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯌꯦꯜ ꯄꯨꯡꯐꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯁꯨ ꯈꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯄ ꯃꯈꯩ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯀꯥꯡꯂꯤꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯜꯂꯛꯄ ꯐꯤꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯪꯉꯛꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯍꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯨꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯅꯔꯤꯗꯣ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯁꯨ ꯄꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯏꯃꯟ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯇꯝꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯅꯥꯏꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯋꯥꯗꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯥꯎꯄꯨꯖꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯁꯨꯅ ꯅꯥꯎꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯨꯡ 9 ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯥꯏꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯇꯣꯟ ꯑꯃꯒ ꯂꯪ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯈꯔꯒ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯌꯣꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯣꯝꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯤꯔꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨ ꯂꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯪ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨ ꯆꯐꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯐꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ
Ibungo, nakoy anigi marakta, aiga ama mamang tangbagi turil tutamna chatminasi. Tumsaw na sad kumai, yani ima aigi hektas sasi. Ibungo, nang imawi manakta ning tina layramu, imaw wakal pathabiramu ko. Hayramduna, maibi lay haunuga anido sa pudo na tokri. Suwang na laysnari adumak hik law makay kapli. Mapuroy ba ning tiyam na manakta famduna temai. Laysna, nang butok lo ko'y dorabage. Sumkap to na layrabadi, nakok tuloy na sikpatay. Nang ay kilaybagta, asum na toklo tam na madagini. Nakakitaway manghawdri ba siya? Masini hina, laybag pari haydana kantokli aydi. Taptaru wakaldo, enjina kalluno, haydana, laysnaba batada siya na konsenduna tami. Suwam na turil mapal yawraduna, amay bilay hawnuna tomsawda hayraklami. Ibang mo, suway masa sida punsin na bataw sinya. Haydana, makoy ang isang duna, makot na laybag to kotokli hayraga, sa pudo pumsilam na duna, makoy ang isu tomsawdi mayuntam na laklam. Amay bilay hawno su, imong dasangak duna, wahay kara hayba horain. Ibang mo, siyalo, nakoy gi ising asengba do kuzaya man nik law na hayraga puthorao. Ima ising duda laywa mahaplamgi. Ningtiem su tu na yang ni ising kuzay do purak do na may bida pirami. Amay bilay hawno ningtiem na pirak liba kuzay do lawra do na mamit ani do uysan do na karigo malayro karasyon do na ising duda masin na aumlak kamlami. Loy raba matungda mamit do panglak do na wa makatarakli. Se, masigi ising siya, nakoy na numit kudingi takadawriba ising aduda bulap haisilo. Aduga, numit kudingi tao. Karigumbada ang atengda akiyakang yawrak labasu ising siya yumsigi ako ibada haipit saito. Aduga wafam amana, atuga matamda, nakoy imagi sanglin matsa masana batawsi. Ibe masya, masada pantoy bi imagi saum ama yawri. Masina maram oyaga, fataba lai tin na mahaki haksang da sang mangamdana bani. Maduna fataba tawai singaduna, mahaki bibok nga mitam liba tawai duda, maduda oyna sayo na ba na kibani. Nakoy giyum ingko sida, kariguma posak amadi laibagong mamiyama uba fangi. Madugi posak to, karino haiba ima sulaksin mangamdri. Nong manumit haban afagama yenglaganya, puja tawduna yendrabadi kangmada wana thokadawri. Matam su thengzilakli. Mathangi sayolda amuk ima nakoygi yumsida lakhigi. Ngasigidi yasanglakpa matam su oire. Ima amuk hanandaba tawrage ko. Haiduna famlamadagi hawgalai. Tanjaduda ningtiyamna taha hairi. Ima amuk tangaybi ko. Yamba yamdaba senpang kharase paisinbi ko. Haiduna lupa sa mga sabi ama puturak to na pili. Amay bilay hawno na hayi. Ihe, yaman kre ni he. Yari, isa na bu awaman pira ba ni na niya. Imalaw silagi ko. Haiduna, ningtiyam gi makutagi siyal dulawi. Aduga masu mapalda torak lang. Ningtiyam ba tomsaw gasu, tintok pa mapalda torak. Makoy na mapalda torak ko matamdadi, yasang lagpagi mamli tawdo na layramli. Amay bilay hawno, magolgi suri taphamduda, kumtagi haydana makong namado tang tabaga, mahaki mamita. Suri taphamduda, musin nuwa ahum, wang trang wang na, pareng lipto na layribado, mahaki mamita urado na, kangay kangsinda hek laurai. Ima, karimatong no sidia. Tomsaw ganing tiyengado, ingang ang taha amay bilay hawno gi manakta siyang sino na hayri. Kayo lagi ima. Amay bilay hawno do makoy kiraga ni kando na asum ni kumai. Karisu tawde. Kung pamadog sa hawda bagi to sangge tawri bani. Karisu tawde. Yari nakoy ay butintok trabasu. Numidang kuding ko julay kam oktok laga niya. Tumba kawguno ko. Ima amok tok lagi. Hayramduna konthong adom na thokirami. Amay bilay hawno itungda
musin muba awang ba umadasu matung inaduna salami. Satna layhawnugi masyado do kiyaw pangsyong dasongi. Masyado nung sit amana magi haksang do tengselapagum na supawrami. Mahang na sa iba lambiya dasu milan na taba na mi kaya su sa naramdi. Yasang makamatangga o silak pa ni lambi dasu pumam ni mamlibasi. Amay bilay hawno do mamit manasin o isan do na kung kaptulaw na tahang ni hayraga mayum pawudang yawrabadi kanduna masil da laitin fataba inarak na ba haydana laisun karasyon do na mayum tang naraglami. Asyom na numit karani masu hawsin kri. Tomsawa madining tiyamsu maghoy giyum ingkol gi machi amada mafam saba yaga ama yengla do na laisang masana na ba haydana tabag suba miyoy ama ni mukaw do na siyam saba su hawrami. Laisnagi haksangsu nongmagi kara fagalak do na tabay ingkang tawba pisu pisama su ngamlakli. Nongma numit amani. Makura thoibado tabak halakpak hasik tengki do na yasan makwagi mamsilak pa na suhan krido. Mamlaba layrak aduda magi cycle humber do tawd na mayum tam na laklami. Cycle do sum tawrak pa na makwagi yumgi kontong fawdi yoksilakli. Thoiba mahak na yum halak pa dadi mayamagi imong mi isik-sik na sekmok fawgalaw do na layrami. Nahan makaydi mahak na tabak halakpak kuding da Mayambu oiriba tom saudo mangolda famduna hangsik langduna hiyek layrambani. Ado bunga sidi layramdri. Thoiba magi cycle do mangol matakpe inkatuna tamli. Ado ka imong da sanglaga tabag suwa da sitlo ka kongraw firol do hongtoklaga maring banda padima sama yanduna muktorakli. Makong makutu hana hamtoklagi kanduna sorita famda layriba isingpun asawado gi manakta sangsili. Ado ka makong makut to hamba hori. Makong makut jam na samna thoiba thamoy nung da tumin na kanjari. Parabasu patrabasu dasaw se maraybag padana masani pa mayawdana mawaw no piga pangkri. Arigidi sa suamata yahodi ni pisungan ta na laikitri. On tokpagi laywag haibaduni ay gilaybag sing. Tanja sida magi tungda kanagum mamafatsat kibagum na Mamiya masat kibado hip ukaurido. Thoiba masado suay lawi. Kuning taklam badagi non thana masado fat non kalaklaga matung antok to na koyeng. Ado kana sulay badi uramdi. Madutaki thoiba masil da tak na sulay. Karino ni hausiki do ba? Ay wakal naranya. Oirini da. Hausik po kana oidawrino. Pumbo kaya takrapasa no ne. Saksu thongri. Kongkut hamba silog silagida. Haidana. Isingduna zom makongdo sampuklam. Tanja sida among magi hek sumag masida hawriba. Haino pambidugi masado nonakpugam na hayakpugam. Makol tong na lenglaklam. Thoiba haino pambi masado adum na lenglakpaduda munne hek yeng selori. Ado bukari sulaybati uramdi. Matamduda thoiba haino pambiduda Mahagi no piri tuna THOURI yanu no siraga layramba pibamdo magi mitmangda kango uraklami. Thoiba ningsing lobada masyado akiba mapawraklami. Hainaw panbiyaduda hanning lamdana tona yam na mahaksu imong da sangkri. Matam na diya sumasum tengsilai. Ahin nung yay oiraka matamduda laisnadi mikap thoklak tuna pagtum thaw haiba yadredo. Nakal di hibliba mapuroy bada ay fit amuk ying. Asung ni hang yeta amuk on oida amuk yawon do na sumlay. Mamito mikap amuk faw muk witaw hay badi yadri. Lays na masama tanda kansay. Karino ngasiya sibo. Misi witaro hay basu yadri basibo. Tanjado da makwari maningi pukri nakal da hawriba hayno pambito da ki. Maguna na hina na sita da na kongbagi makwala do magtaragi. Laisnado hana dagi tumtaw hayba yaram dabado dagi mamin amok ki hina singkat kay. Masil da sutap na sonjarai. Magushi amok na hina na kongbagli ay nakaraga tumba yadri ngay sila. Tanja sila
imungda nupi ama thamoi sungna kappagi khonjel amamuk taraklami. Asumna nipina kappagi khonjel tabasi yum masida ngasina ahanbani. Laisna adu nipi ama kappagi khonjel tarakpaduda hiplambadagi tapna hawgalakli. Manado thangattuna tarakliba khonjendo karom maikaidagino haidana tumina sum tari. Adu kaplamba khonjeldo amuk tumina laikri. Ngaihak lairaga makhoi kagi lamyaiduda mi ama tung satkibagi samilama fanglaklami. Madudagi laisna masada akiba amata fauda karino yengi kalladuna phamungdagi tapna kumtharakli. Aduga makhoigi mayai ka oiriba lamyaiduda lakduna akoibado koyeng hektamang yeng. Adubu kanashu laibagi samilde phanglamti. Kanashu laitrabaduda laisna makhoigi kada amuk sanglagi khanduna khongkap amani thangbaga magi tungda wangtrang wangba mami yama sauna magi mamangna mayek sengna mami yama taraklam. Laisna mamaidu matung fat onthoktu yengi adubu mamidu maikuwai kayoi lamyai ka adugi faklangda thekliba ningthiangi mamagi photo duda sungsin kibagumna magi mamita urami. Laisna tapna thekliba photo dugi manak sangsinduna mutna sum Mingsel. Matamduda faklangda thekliba ningthiangi mamagi photo dudagi hanadagi hena mayek hangsing singlapagumna mami sami oiramba ningthiangi mamagi saktamdo nokmi tauduna laisna de yenglakpagumna su tawri. Tanja dudani faklangda thekliba photo do khasik lenglakpumdo su tawi. Maburoiba ningthem laisnagi mareng jumna thap pairi. Laisna khangpre khangna ima haidna khanglaw lawi. Maburoibagi mathada su sena konsinjarai. Maburoiba ningthemna laisna bu kona hangai. Kaidore nangna mafum sida layramlibade ainadi nangbu layramdre haidna yengba thoglakpani. Lao kada sangnanaba tawsi haidana makhoi kade matai manawani yu sangminaragli. Laisna kangkhaldo haidoktuna kakatkri aduga tapna hipthakirami. Ningthem sukaraktuna hippi. Maburoibana hiptharpaga laisna wangang haurai. Nupa ngasidi ai wafam amata hangi. Ningthemna amuk khumlai. Kariwano hepta hayo. Yumsida thokiba thawdoksingdugi wari ai khangini. Matau karamna imabu laikhidabano haibado aingondasu wari adu libiyuba. Ningthem swara asangma khondoi aduga tapna paukhum pirai. Aisu wafamse khangba kuidri. Matam kuinadagi kurato namadi aigi pavana wafamse aingonda lotchenduna lakpo oiramle. Warise nangna taningli hairabanina ngasidi ai nafamda lithoklagi. Matamdo aina sahi ama hairakadaba tha ani ahum khakta ngairaka matamdani. Aduga imana babada luhonglakpana sahi ani hairaka matamni haidana aingonda takpi. Aibu pokpa imado aikhoi baba amadi imung manungi miyoi amatta ningai sangdanaba khana sainaba amatta sulaiti. Maram sungai leitana aikhoi maningi haino pambi asida masa mathanta thauri yanduna sisarami hai. Madugi matung aikhoi khuraton amuk idon chagalu hongki hai. Laibak thibadagi khuraton di mamitta macha amata uba fangamti. Aigi imana laikhidabadugum chap manana idom sasu luhonglakpa sahi ani hairakpaga masa mathanta thauri yanduna sisaki hai. Babaga khuraton ganasu akang ai kaya tanaduna masigi matangda hanglami hai. Adabu akang ai amaibi kayana nakhoigi tungi saro surolda thawdoksi adumak thokani. Masidagi ngakthoknaba pambai leiroi hairamlaga makhoisu layong khangdana naraga adumak ikuidana hektamak siki hai. Maramasina amaibi amattana aikhoi sagai asida laitin khoirambiu haibi yakhidi. Kari maramgi damak aikhoi sagai sida makha tana ngasi phawba thawdoksi thoklibano haibagi maramdo ngasisu amaibi amadi khuraton pabana su khangba ngamdri hai. Madugi matung
ngasi aina nangbo amuk luhongduna sagai sida nangbo tilalli. Thokiba thawdoksing asigum sap manana hairiba sahi matang asi yaurakpada awana taba hawraklibase. Wafam asi aina nafamda hana mangsawnana khanghalamdi haidana nang aibudi warauгanu ko laisna. Mapuroibana ningamdana wari singdo tamlakpada. Laisna adu mapuroibabu thiamjin wahai oina yang kumdori. Ay karisu khandeda nasumlangi damag awa nungai pumba saruk yarurage khandana laklibani. Aina karigi nangbo warauruino. Matam pumnamakta aikhoi seksina lairaga loireda. Ima laihawnu nasu aikhoi mateng soidana panglakanida. Asumna makhoi ani ahing adu wari saduna lairi. Ahing mamayo silakpadagi taubu hina araba mafamdagi sithadana khongbogi makhona maikai marido pungnen nilli. Ningthem takna makha tarai. Matamse ahing mamai haibadu oirakli. Tumdana nongan ba haibadu oirani. Mikap ama tumthaba yabra yengsi haidana makhoi anido oiron tawdana uitakri. Nongalamdagi manglan amadagi laisnana manglak natuna lairibado amamba marabaduda laisna wana khoirau lawi. Karino na khoina aibu tattana awaba piriba aigi irau karino. Masakti amata uda amamba maragaduda akiba fanglaba khonjel singna khekna nokli. Kanghuda amamba maragadudagi tairaba THOURI KONGGOI amana laisnagi mangak samduda huksinduna makauri saramdu lagatkiba. Laisna makhong mukut pitring kauduna wana khangli. Ngasai makai saudana khonjel tamak nuklamba khonjel singado mayek singba saktam amamga loinaduna laisnagi mamangda thoglakduna lemlakli. Thawai ahumdugi manakta ningthiamgi apopiri togi thawai dusu yauri. Makhoi ahum masina noklaga asumna laisnada hairi. Numit asini aikhoina khaurang na ngairakpa. Ngasidi nangi thawai bu lauduna aikhoigi irakta nangbu sutilhalagani. Nangi matam loire aikhoigi tung ilaklo haiduna thawai ahumdu sangduna laisnabu punanaba tawrami. Laisna wana soro honduna laurai. Ay saloi, ay gimatam wali, ay sathiroi, ay di taibang mini, nakoy ginaragtatin mayaroi. Haidana, kanna, makut makung tinuna lauri. Mahak na lauri bado taibang paurakduna, ningtim daha sang silagduna, laisna bu hawdok pirai. Laisna, kay duragin nang bo, si mito amok tapango. Laisna, mamit kang panglagduna, fughawgalai. Mahang hawalaga matamdadi nong pungan ngadra layamli. Hausik ni haki mamangi thokiba thawdok singdo manglani haiba mahak bab darami. Madagi mahaksu hawgatuna masin maya siyengna nabagidamakta tuminna mapalda thokri. Ayuki sag ising toklaba matamni. Tomsaudi thabak amalay haidana sag tokpaga thokri. Ningthiam hoigi inkoldo yamna songsili haidana laisna makhuda thangjaw ma paiduna napi haidoklugani haidana inkol matolda sankri. Aduga mapuroiba ningthiamna ensang napi thanabani haidana phaidom naina yokpak adu tawduna semli. Tanja sida laisna napi foina makhuda karigomba ma thengnarami. Laisna hauriba napi singdo makhuna sitnana iko kokpa makai foidalan. Aduga hausik mahakna thengnakibado karino haidana makhutna laibaktuda kotuna yengi. Tanja sida ipom naiba nungsitki sauma masu laisna tamna kanna sisilaklam. Laisna masilda takna solai. Karino nungsisidia. Laibak na nungsida karino mayauriba sibu. THOURI natranya. Singba sungamde onthokna sukan kreda. Masidi itantana phokpa sungamdri. Nupa kauraga amukta yenghandrabadi yararoi. Kalladuna phamlambadagi fuk hawalaklaga laibak tauriba mapuroibabu tananaba haidana kaurai. Nupa
ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ. ꯏꯊꯟꯇꯅ ꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛꯇꯨ ꯊꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ. ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯏ. ꯇꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯅꯤꯄꯥ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯊꯧꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ. ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯊꯧꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛꯇꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯤ, ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤ. ꯌꯣꯠꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛꯇꯨ ꯄꯨꯔꯞ ꯄꯨꯔꯞ ꯂꯧꯔꯨꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯡꯐꯩ ꯊꯥꯡꯗꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯄꯩ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯝꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯎꯔꯨꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ. ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯇꯧꯔꯨꯔꯅꯨ. ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ. ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ. ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯍꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ. ꯂꯩꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯏ ꯇꯩꯔꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏ. ꯅꯨꯄꯤ, ꯃꯁꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯃꯛꯅꯤ. ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯐꯨꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯁꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯊꯨꯏ ꯊꯨꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯥꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯂꯩꯁꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯋꯣ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯅꯠꯇꯦ. ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯒꯅꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯇꯤꯛꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯤꯄꯥ, ꯑꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯦ. ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯂꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯆꯠꯂꯣ. ꯅꯥꯀꯟꯒꯤ ꯐꯩꯗꯣꯝꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯪꯊ꯭ꯔꯩ ꯃꯇꯣꯜꯗꯣ 2-3 ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯆꯣ. ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯡꯅꯝ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯪꯊ꯭ꯔꯩ ꯃꯇꯣꯜ 2-3ꯗꯨ ꯊꯠꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯊꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯪꯊ꯭ꯔꯩ ꯃꯇꯣꯜ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯦꯔꯣꯁꯤꯟ ꯕꯣꯇꯜꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯪꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯊꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯜꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ. ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ
mahangna purakiba kerosene jaro jaro thauri adu lupa makai hekta haisili aduga pairiba maikhetuna suduna mai thagi tawrami adubu kari matau kawbagi maidudi karisu sao haiba yadri ningthem sing ngakli adubu masu mapukningda mahaknadi ngamallaroi khanduna nakalda tariba sing macha singadu ningthina tasin khomsili aduga singdugi mathakta thauri konggoidubu thamle aduga ningthem haifet machilda solei hantak mukti saktaba ngamra yengi haidana bottle du da yauriba kerosene pulapta loina hekta jorosro haiseli aduga singdu mai thaba horami makhadagi singdu grong mai sakba horakli tanja sida akan manungsit ka loina mangduna leiram manung adusu akha arawa loina duna shabu kanna mai mit khangdaba makai hekta haitharai grong saklama mairi adusu adum muthatkari nongdu so sumasung kan silakna ningthem su sotladuna kanararoi khanduna masu thuna yagna ingkholdagi mangol tamna sensilai ningthem na mangol hek yorpaga akiba fangna silamba nungsin akha arawa loina na taramba nongdu su sablekri thoriba matau sida ningthem ngakpana kham thenglabani makoina thengnarariba posak ase achamba amadi natri haibase makoisu khanglami laisnana mapuroibada sumna hairi nupa kanararoi posak ase mafam chaba ma yenglaga thamlasi ngasigidi yararoi horen paba halaklaga ningthina wari sarasi haksangsu iru maitha janaba tobiro hairamduna imungda sangkre asumna ningthem ingkhol ma tholuda amuk laklaga thauri konggoido hanagumna makoina thengnakiba mafamaduda amuk phumjinduna thamlami aduga masu iru maitha janaba haidana lai mapa tomsauna thabak halakpaga wafam pumba tamladuna lirami wari pumba tarama matungda tomsauna mukhairi ashuk koiba matamse masigi thawduga sigumna thengnarakti masigi asina ahanbani aikoi siksinna laisigo ai pause nangi khura tonda amukta tamlukhigi hairamduna thokri tomsau thoibagi mayumda paudu tamlugi haidana lakbani adu manauni pa thoibadi thabak suba satkibana yumduda leiramdri aduna mahaksu mayumda halaktuna leirammi numidangi sak ising toklaba matamni thengsilaklaba phauba manauni pa thoiba halaktabaduda tomsaudi thawai wana mangholduda famna ngaiduna leirammi pungkhaimuk leiraba matungda thoibadu hairi tawduna magi cycle induna konthongdagi sangai madu ubada tomsau mathwai warambadu khachik wakhal yangsei thuna mangoldagi kumlaktuna manauni ba thoibagi manakta changaktuna hairi karino thoiba ngasidi asuk thenglabiba hai karino na sagadu hairi nangbu hidaka paisilaklibra thabak wana sururagane hidak amuk thaksilabadi nasagado amata yararoi nangbo thoiba magi cycle do mangonde inkhatlaga hairi suri taphamduda ngek launi hekta phamthai aduga marol iphai na hayai tasau aigi punsi se hingbada kanadraba punsi haibadani aigi ni haibada ishagi imisi khapnatana kanabu lairibagene tasawgidi farabasu fatrabasu nacha namabu faudi lai aigidi kadai haidana pangdaba mugumna kablai tomsaudu manauduna adumna hairakpaduda masu mathwai nungai seramdi toklo makha taraklaganu haidana manaugi mapukning thamjinbirami tanjaduda laisnasu makuta sakluk ama pairaduna ningthiamga punna lai makhura tongi yumduda aduga ningthiamna hairi khuraton masidi khuraton thabak halakpa thengbaduda khuraton gi sak sarukse aikhoida punna haptuna thonglabani haiduna laisnagi makhutagi sakluk to lauduna makhura da birai aduga wado amuk makha tarai thabak halakpagi su waram lagani sakse saringai sida khara chathokpiraga pothanaba tawiro khuraton thoiba su nokmi tawduna khumai
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯛꯂꯨꯛꯇꯨ ꯂꯧꯏ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣꯀꯣ ꯑꯃꯝ ꯃꯊꯦꯡꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯆꯪꯉꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯏꯁ ꯃꯩꯁꯤꯗꯤ ꯃꯨꯠꯂꯝꯂꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯥꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯇꯧꯔꯗꯧꯅꯤ ꯃꯝꯅꯒ ꯃꯝꯂꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ 5 ꯑꯃꯅ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯐꯠ ꯄꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯪꯈꯠꯂꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯏꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯏꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯀꯧꯔꯝꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯏꯟꯕꯤ ꯄꯨꯉꯧ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯏꯪꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯨꯡꯑꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯧꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯗꯨꯡ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯣꯠꯇꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯗꯨ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯗ ꯍꯨꯛꯆꯤꯟꯖꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯄꯠꯇꯨꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯇꯍꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯁꯨ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ
mapalda thoraktuna yengi. Domchau thamoi sokna makokta makhutto haptuna wa ngangai. Kari matawno thoiba nangna ngasi tawramliba sibo haidana ningamduna su soli. Ningthem mapa domchau do konchinduna hai. Baba ai khul sigi ahal kharada pau pirunaba tawraki. Kuratongi haksangsi hana amukta logthasi. Haibadagi thoibagi ngaksangda yaliba thawrido thangna kakhthatuna haksang adubu logtharami. Aduga Mongola fi angauba mana kupsinduna thamlami. Ngai haki matung khulsigi miyoi pumba ningthiamna pau sienbadagi mayumda haksang adubu mathau mangam pangthoknaba haidana mateng pangba laklami. Thawroksigi matangda ahal kharana matau karamna tawkhibano onthokna wakhal thelida haidana nungaitana sonbasu yauri. Tomsausu thawroksida mahak masamaksu karimada khangudri haidana ningamdana ahalsing aduda pauktamlami. Asumna laikai miyam sangduna punna thoibagi haksangdubu pukloikri. Nongmanini su hausinkri. Adubu ningthiamgi imungdasu ngasi ngarangsi ka hena mathi fongba akiba samil piba horaklami. Hanadi laisna mathandada aki akhangi samil se phangalambani. Adubu hausikti tomsaw amadi ningthiam makhoi su yauna aki akhang nangba horaklami. Ahingi matamda mapai bango tomsaw soron parol lonba lamyaida mathanda koisa satpa asigumba mataw si toina tawraklami. Aduga ningthiam su ahingda mahaki apoki mamana mabu kaure haidna tatna sonbasu yausilakli. Matawsida laisnadi mathuai yamna warami. Kanararoi khanduna wakhallama tawri. Nomagi numit amani ayuk nganna laisna ngantana hogatuna thabak pumba sitnana loisinduna lairi. Ngai haki matung makubok tomsaw su hawalakli. Makubok hawalaktuna thoglakpaduda laisna tapna wa nganglai. Ngasidi thabak amata namawga punna salusi. Aikhoi hausig asumna kayam koina wana laikhiba yagadawrige. Tambanga manati. Laibak thiba numita imungsida thokhaningdaba thawdok thoglakpasu ai wakhal yamna munna khallaba matungda wafamse bazida hawdok sabani. Kuire ima amaibi le haunudo yumsida amuk lakhigani hairamlaga nongmatasu lakhidri. Magi manakta ngasi nasani paga aikhoi punna amukta salusi. Bazizu iru maithajanaba tawbiruro namawna ising sahanduna thamjaramlabani. Ai nasani pada pausi amukta haijarukigi. Hairamduna imungda sankri. Tomsaw sumaduna faragani khanduna maninglomda machin maya senenaba chatkirami. Ningthiam su laisnana wafamadu hairabada hoi haidna yari. Asum tawna makhoi ahumdo amaibi lai haunugi mayum maikai panglaklami. Adubu makhoina amaibi lai haunugi mayum yaurakpadadi amaibi lai haunu onthokpa phibam amada lairamli. Layong khangna laina amana naduna haugat kangkatpa ngamda famungduda famsenaduna lairamli. Matawadu ubada makhoi ahumdo asuki matik thamoi kaiba haibada oiri. Laisna tapna amaibi lai haunuda kaurei. Ima nasa ikhoi lakliye nasa khoibu masak khangbidrabro ima. Ima na nongma aikhoida lakhini hairamlaga imadi adumak lakhidre. Wai kharado haibaga loibaga laisna inkholduda fangkiba potlamdugi matangdasu pumnamak tamduna lirami. Aikhoi imungse hausik onthokpa phibam amada lai. Nachasingna tawba yaba ngakthokpa yaba pambai khajikta takpiyu haisagi haidana aikhoi imagi manakta laksabani. Amaibi lai haunudo tapna machildo lengduna hairi. Aibu amukta ngaktuna pamungsida pamalu haidana yamna son hairaklami. Adumna amaibi lai haununa hairakpaduda mahakpu seba tawduna lairamlibi nupi masa anido parap sang silaklaga lai haunubu ningthina ngaduna mafam sana pamalami. Aduga sumna hairi. Adudi abo aikhoi abok na thaknanaba hidak amukta siamlukhige
ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯌꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯏꯊꯟꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯨꯠꯄ ꯀꯣꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯊꯥꯕꯝ 5 ꯍꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯃꯤꯜ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯄꯥꯛ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯁꯨ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯇꯝꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯇꯝꯂꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ 3 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯁꯨꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯊꯧꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯁꯨꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯇꯧ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯪꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯍꯧ꯫ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯥꯕꯝ 5 ꯆꯪꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯊꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯈꯨꯔꯧ ꯄꯥꯜꯂꯧ ꯊꯥꯡꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯎꯅꯔꯨꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯖꯃꯟ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯇꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯊꯦꯡꯊꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ 12 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯧꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯔꯒ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫
Maduni maru oina puja tauduna kaugadoribasi. Laisnana satkumlai. Phani phani kura posakto nasana seksin na mafam khangna mangjauna na thamjare. Phari adudi ngasigidi aikoi amuk hanaba tawrai. Hairamduna amaiba makoi tare haunaduna yomdudagi thokri. Ashomna matangi numit oirakduna maiba singdo yausilakduna ningthiamgi mangolda famduna lainai. Aduga ningthiam hoigi mangolduda pulapna famduna haina kiba pungsado ngaiduna tumin lainaram. Baro makai tagadaba pung khasiktang watpa tangkak aduda amaiba punsiban hairai. Aikoi hausik haina kiba pungsado siyoksilak. Pulam singse sumangda puthokna sim saba hawasi haidana. Amaibi singdusu mahai makutta yangkok singdo paidana mangoludagi kumtharakli. Aduga laisnana yangkokta haptuna puthorakliba thauri konggoido sumangdugi mayaida thamli. Ningthiamgi sumangduda makhoi taret adusu ikoina phamlami. Haina khibagi pungjadu yauksilaktuna amaiba punsibana sumangdugi mayaida asauba maisawma hauduna thamli. Aduga asumna hairi. Lau, nakoi ahumsu, aikoigi iraksida phamu. Tongana, nakoi nathanta laihoba yaroi, haina hairakpadagi. Makoi ahumsu, amaibi mayamna ikoina famliba marak aduda sangsilaktuna phamlai. Maiba punsiba wado makha tarai. Yare hausikti, thau hauba yare. Nakut singdo amaga yamna kanna chetsin na paisino. Shamliba nakut singdo thadokpa sumya yari. Karigumba amane hek thadokpa thoklabadi khudaktuda aikoi pum namak pangthokaduriba thabak ase arimada taraga thoklagaduribani. Horen patraba thawai singaduna nakhoigi nakongda akiba hainadaba khonjel kayama tahalakani. Masida nattana makoina nakhoiba nungsiba saduna nakhoigi pukning wakhalbu sumnanaba honnarakpasu yai. Matamduda nakhoi amata pukning onba yadeko haidana makhoi ahumgi mafamda khangalami. Wafamduda makhoi ahumdusu hoi haidana yarami. Moi haki matung amaga makutsingdu samnaduna amaiba punsibaduna laison chonba horakle. Matamduda musi nongudula tia takta ngalamba Haza mahaki mangalado, laisil nung pai karana kupsindiduna, musin muba amamba akibagi masak oiraba aingama onkri. May kay mari magtagi, akan manung sitki saum tanap sumangdugi akoibado, akibagi makolga loyana, nil kongduna sitpahorai. Hauriba unawana singadusu makoltong na hai humbahorakli. Harapada tao hui singa lag na kongbagi makoltana may kay marido punginin kay. Matamduda amaibi makoy tarito tsak manaba konjelda makoltok na mamit manasya na uisenduna lairo loon ba suon ba horakli. Masaduda su tak nik ba horakli bani. May haki matong sak manaba sayak saydada soli ba lairo do ngangboy kayboy sak suon ba horakli. Masyado su nakita tabli manaba ipom na hai humduna lend. Mataw sida makoy humdo kiba na masyado mihul sudrabani. Ado mahak na samliba amay bidogi makutkutsa singado kanna sena do magpaisil. Miku karagi matong makoy tareto sa manana akiba fanglaba konselda hau na launa fatraba taway singdugo kau bahoraklan. Ngasay amaiba punsiba na hai kibadugom na makoy ahungi na kongda akiba konsel amadi hik na kapagi konsel taba horaklami. Ngay haki matong makoy taway dubu tadok biu hai na lao kongbagi konsel kayasu makoy ahungi na kongda mayekse na taraklami. Ahang malang aduda koy pai na lairibi taway singado makoy ahumda kariso tawbadi ngamlamde. Soli balairo singaduna makoy tawai du faduna shumangdugi akoibada tamkri.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯁꯣꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝ꯫ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ? ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯎꯠꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ? ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯀꯛ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝ꯫ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜꯁꯨ ꯆꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯗ ꯑꯣꯡꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯗꯨꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯕꯝꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕు ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ कल्लबा लाइरोल अमा सोलिङै अैना चाङिङ तौगे हाइदुना पुथोक्तुना थम्लिबा थौरी कोंगोई अदुना अैगी ngaksam asida lahatuna mafam aduda ai thawai thaki madugi matung mahaksu wakhal soiraduna mafam khangana adumak mangkhri tung tarakpada aigi thawai sina yum masigi akoiba sajin chayada koi pai pai duna lairakhi matamgi matung inna lehoriba angang ania sisu sauba sare pharakna mayum mai kai palakhi matamduda aina khanki sagai sida mau oina tilakpa nupi khudingmak luhonglakpa sei ani hairakpaga aina sikhiba misi adugumna masa mathanda thauri yalhanduna mathwai logani haidana aina ngaiduna laiki masina ai apin manungaiba haibadusu oirakhi amaiba punsibado sauna thawaiduda makha tarai adu phatraba nangi thawaiduna ngasi phauba lanjadraba taibang thawaibu lauriba ngasidagi nangi matam loire nangbu aina nahakna tawjarubagi naralgi dandi matik saba sirak norokta nangi thawaibu thadnu wana sakna lelro aduga
Mara leitraba thawai ani na khoibuna lairibakta aina soiduna thagani. Haidana thauri konggoi adubu makak kakthaba tungda grong sakna lairiba maisauda langsinduna sakalam. Fatraba thawai dudi ona thoina saina khangduna lau khonglamlaga ut onduna laimaida tarklami. Aduga thawai aniduna Atia matakta lasil nung paigumna manil onduna paikatkirami. Asumna maisaududa thauri konggoi du tumna mai thaduklam. Thauram pumba loirabada amaiba punsibana hairi. Yare, hauzikti karisu tauraroi. Thawai singdo ngasidagi amuk hannana khoida awaba saithim piraklaroi. Haidana. Thawai singadugi wari pumba tamduna makhoi ahumdasu khangalami. Makhoi ahumsu hauzikti khangli fatraba thawai do tomchaugi mapa koirengi nupiya tonbi ningthemgina mabel inunganbigi thawai ni haibado. Asumna numitudagi amaibi laihaunusu laiyong khangduna naramba lainadusu phakirami. Madugi matung ikui-ikuidana laisnasu amuk nauna thalipami. Tomsau ningthem amadi laisna mapukning penjaduna makhoi ahumna amaibi laihaunu yauna thau pangthokiba amaibi singbu pulak mayumda sa kauduna sakle namasilam. Amaiba singnasu laisnagi makokta nungsina nanthabiduna hairi. Ngasi haiba koro numitsidagi nara yektaba sada nauda sandoktuna afaba masik mangal thokna ing tapna mara setna yumban ngamba oijaro haidana mangol pibirami. Matang asida thawai sabi thauri hairiba wari asilo sinjari. Aroiba oina bikas NBS na mayambu ikokno na kurumjari.